la mulungu lapitali kuteke kunachitika chisankho. Malamulo amanena kuti munthu wina ayenera kupeza 50+1, koma ulendo uno zikuoneka kuti palibe amene wapeza mavoti amenewa. Panali anthu okwana 4 amene amapikisana kwambiri. President Erdogan ndi amene watsogola ndi mavoti 49.5%. Mr. Kemo anabwera pambuyo pake ndi 45%. Pa namba 3 panali mkulu wina wotchedwa Erdogan amene wapeza mavoti 5%. Pamapeto penipeni pali akulu ena ake amene apeza mavoti ochepa kwambiri 0.44%. Ndi mmene zachitikiramo, pa 28 Meyi kuchitika chisankho china chachibwereza. Dziko lina lilonse limene limayendera malamulo a 50+1, tiyelekeze ku Malawi kuno 2020 tinakhazikitsa kuti president ngati sapeza 50+1 ndiye kuti kubwerezedwa chisankho mpaka apeze 50+1. Ukunso ku Turkey amagwiritsa ntchito malamulo amenewa. Mutha kuona kuti Erdogan wapeza 49.5%, anangotsala pang'onong'ono kuti afike 50+1. Kwa potengera malamulo, chisankho chikuyenera kubwerezedwa mpaka iyeyu apeze 50+1. Run off election imeneyi ichitika pa 28 Meyi, 2 weeks kubwera kutsogoloko. Number 1 ndi number 2 ndi amene adzapikisane, amene watu ndi President Erdogan woyimira People's Alliance komanso Mr. Kemo oyimira mgwirizano osusa boma umene kutchedwa kuti National Alliance. Anthu ambiri akukhala ndi mafunso kunena kuti kodi amene adzawine pa tsiku limeneyi adzakhala ndani, chifukwa mu video yanga yambirira ndinanena kunena kuti chisankho chimene chintovuta kwambiri, ndipo zikuonesa kuti kafukufuku amene achitika otsutsa boma amenewa mmene muli zipani 6 ndi amene anthu ambiri amaganiza kuti akhoza kuwina. Koma chitachitika chisankho chimene cha mulungu, zaonesa kunena kuti Erdogan watsogola pang'ono ndi 4% waposa anthu amenewa, koma sanawine. Panopa akupita kuchibwereza. Kodi chibwereza chimenechi amene atawine ndi ndani, Erdogan kapena mgwirizano umene wa National Alliance? Potengera ndi mmene zayendera pa chisankho choyamba, President Erdogan ndi amene ali ndi mwayi waukulu. Izi zili choncho pa zifukwa zingapo. Chifukwa choyamba, Mr. Erdogan amene akhala pa namba 3 ndi 5% akhoza kupereka sapoti kwa President Erdogan. Ndikunena chonchi chifukwa chona kuti zikhulupiriro za anthu awiriwa ndi zofanana kwambiri. Onsewa ndi ma nationalist, amadana kwambiri ndi ma Kurdish people, samagwirizana ndi maufulu ogona namuna okhaokha, komanso samagwirizana ndi fundo zambiri zimene mgwirizano osusa boma wa National Alliance umakhulupirira. Tinaona nthawi imene amalamulira Erdogan ankadana kwambiri ndi mathanyula, wakhala kulemekeza ufulu wa zipembedzo, komanso anayesesa kubweretsa chitetezo m'dzikolo. M'misonkhano yake yokopa anthu, iyeyu wakhala kuchenjeza anthu kunena kuti asayelekeze kuvotera opposition chifukwa akhoza kudzawononga dziko. Mawu amenewa amalankhulidwa ndi Erdogan m'misonkhano yake yokopa anthu. Amauza anthu akuteke kunena kuti musayelekeze kuvotera mgwirizano umenewu chifukwa chonena kuti anthu amenewa adzawononga chuma, sadzabweretsa chitetezo m'dziko muno, adzabweretsa mathanyula, sadzalemekeza ufulu wa chipembedzo ndi zina zambiri zimene iyeyo amauza anthu kunena kuti si zinthu zabwino kunena kuti anthu amenewa adzakhazikitse. Tikabwera mbali inayi, President Erdogan amadzudzulidwa chifukwa cha nkhanza. Mu nthawi ya ulamuliro wake wakhala kuzunza, kupha, komanso kumanga ma Kurdish people. Iyeyo amanena kuti mtundu umenewu ndi zigawenga zimene zimalandira thandizo kuchokera ku America, ndipo chifukwa chake amachita nkhanza zosiyanasiyana. Tiyimikayi pa nkhani imeneyi ya ma Kurdish people, sindikudziwa kuti ma president ambiri amadana nawo chifukwa chani. Ku Iraq mu nthawi ya Saddam Hussein tinali ndi ma Kurdish people,
amene amachidwa support ndi America, koma Saddam amadana nawo kwambiri mpaka na amawapha anthu amenewa. Mulandu umodzi umene akhoti ankamuzenga Saddam atagwidwa unali wokupha ma Kurdish people, akuti anapha ma Kurdish people 134 mpaka anamugamula kuti akaphedwe. Tikumbukira zimenezo. Sindikudziwa kuti ma Kurdish people anthu amadana nawo chifukwa chani. Tikapita ku Syria tipeza kuti President Bashar al-Assad amadananso wambiri ndi ma Kurdish people mpaka na tikunena pano nkhondo ili nkati yolimbana ndi ma Kurdish people amenewa amasapotedwa ndi America. Ma Kurdish aku Iraq amasapotedwanso ndi America. Ma Kurdish aku Turkey amalandiranso support kuchokera ku America. Ndiye President Erdogan wakhala kumenya anthu amenewa, kumanga, kuzuza, ngakhalinso kupha. Amanena kuti ndi zigawenga zimene zimalandira sponsor kuchokera ku America. Anthu ambiri amamudzudzula kunena kuti ndi wankhanza chifukwa amazuza mtundu umenewu. Mwezi wa December 2022 chipani cholamula chinali ndi convention yofuna kusankha presidential candidate. Timaona ngakhale kumalawi kuno zipani zimapanga convention yofuna kusankha munthu oti adzayimire pa chisankho. Ndiye chaka chatha mu December chipani cha Erdogan chinalinso ndi convention yoti akasankhe presidential candidate. Ndiye panali candidate mmodzi amene anayaka moto kwambiri kuyerekeza ndi iyeyo. Dzina lake anali Mr. Ekrem, who was mayor from Istanbul, kapena pachichewa ne kuti anali mayor, amagwira ntchito ngati mayor wa ku Istanbul. Istanbul ni mzinda wakulu kwambiri kumeneko. Ndiye amene ndi amene amapereka mpishupishu kwambiri kwa Erdogan. Koma mwadzidzidzi akulu amenewa anamangidwa ndi apolisi, anagamulidwa ndi akhoti kuti akaseve jere ya zaka zitatu. Mulandu wake akunena kuti ananyoza judge wa ku Supreme Court. Atagamulidwa choncho nkutumizidwa ku ndende. Anthu ambiri anaona ngati kuti zimenezi zinachitika mwandali. Ndine kuti anthu ambiri kuteke ankaona kuti inali plani yongofuna kumupirisa mkulu ameneyu kuti akapikisane nawo ku convention. Msonkhano waukulu utachitika ku chipani kwawoko, Erdogan anawina. Komabe masapota mkulu ameneyu Mr. Ekrem anali okhumudwa kwambiri. Ena mwa masapota amenewa anatuka chipani ndikupita kukalowa kutsutsa boma. Pamene mavoti anali nkati kuponyedwa la Mulungu lapitali, boma la Erdogan linayamba kuphwanya freedom of speech pamene anatseka makaunti ambiri amene amanyoza president. Ndine kuti mazuwa chisankho chikamachitika pamakhala anthu ena amalemba zinthu zonyoza pa Facebook kandi pa Twitter, pa TikTok, ngakhalinso pa YouTube. Ndipo mala Erdogan limati likaona akaunti iliyonse imene kunyoza president pa Twitter, TikTok komanso Facebook amachita block. Taonanso otsutsa boma akudandaula kunena kuti malo ena oponyera voti anthu akumavota ka 6 or more than that. Akuti munthu mmodzi akumapita pa polling center ndikuvota kumangovotabe mpaka na ka 6 times, ena akumavotabe mpaka na more than 10 times. Amadandaula zimenezo ndi mtsogoleri otsutsa boma. Mgwirizano umene wa National Alliance walonjeza ufulu wa democracy, ufulu ogona namuna okhaokha, ufulu wa ma Kurdish people. Ndakuwuzani kale kunena kuti anthu amene wa ma Kurdish akhala kuzuzidwa, kumangidwa, komanso kuswesedwa mtendere ndi President Erdogan chifukwa chonena kuti amatenga ngati zigawenga. National Alliance yawatsimikizira ma Kurdish kunena kuti ufulu wawo udzalemekezedwa akangoyamba kulamulira boma. Komabe ngakhale otsutsa boma amene wakulonjeza zambiri mbiri chifukwa kulonjezatu tinaona kunonso tonse Alliance ilonjeza zambiri koma sizinakwaniritsidwe. Mmene amalonjezera tonse Alliance muja ndi mmenenso akulonjezera nyamata amenewa a National Alliance. Ngakhale akulonjeza choncho zikuoneka kuti Erdogan ndi amene andi mwayi wonse owina chisankho. Ndakuwuzani kale kunena kuti iye poyambirira anapeza 49.5% ndipo akungofunapo 2% yokha kuti akwanise 50+1. Awawa opposition anapeza 45%
ndipo akufunika 6% kuti awine. Zimenezi ndi zovuta kuti zitheke chifukwa choti amene anali pa number 3 amene anapeza 5% samagwirizana ndi fundo za kutsutsa boma. Iyeyu ndi nationalist, amadana ndi mathanyula, amadana ndi Kurdish people, komanso akudana kwambiri ndi mgwirizano umenewu wa National Alliance. Zikuoneka kuti akhoza kupereka support kwa President Erdogan, zimene zichititse kuti aduse moyera.